Kipna jal a nabol a, nathuh hah na, nisa jongle, gu jongle nathuh le. Hiche Sunday school a kibol a, adakon tahilna dinga, chu pang sela nathang. Thuh jou lou a na. Nakuva keh chun van gam a napuilut ding hi a, na tah tah, lei gam a phattheina ding ho bou hol na hi. Sunday school a mihil gel ngai tah nahi le vang van gam a chu kate. Pakai toh nakimuto ding suh pha, natoh pha, nati ding chu gagel le. Sunday school teacher hi kha jong chu kichu di vang kate. Ahinla na. Min eipansah le gel ngai tah, ipan diu pa chu. Thuh hat ding chu ngai. Teng le sympathetic ahi. Ngailutna nei ding ti chu. Tua nangho ka student ka leu chun jingkah eihil pa sei bang chun. Koi ham khat chu ka inkote jep hi mai thei. Ka Sunday school teacher pu vang chun. Eidong uvin ahile, keiho lah a chun mi khat chu adei jep aume. Na, nunga ama chu eithim ta. Keiho chu eidong uva ahile, kanopdok kasei uva ahile, kasei kha hi ho vang chun adih akhat jong um. Adih hi eiti su kei akhat ma a jep nu ham te hin sei kha chun. Athim pen ti. Ma ta thim pen ahi jing jing na. Chika angaito ding gam hi a vang chu. Ai pi training gam a lei jong bol lou na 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 chu. Ama lung dei dei a cha bol ahi mai na. Hi, ta chu koi mo na ding jong. Ta chu sympathetic. Ngailutna khohsahna nei ding. Khat le le tum hilou a. Na boncha. He hi khante. Ja hi khante. Pipa. Kanao khun. Hepa kamit hi blackboard kamu teng la kisuh thei he tin mitvah jong kasem pi. Ahile. Teacher ho chun secular ho jenga jong, high school ham, college ho jenga jong khu teacher ho. Mihil ngailutna nei ho, sympathetic ho chun. Hahsatna nei ho chu, hearing problem nei jep ho chu, a front a tousah u chu. Ahilou vale chu, chu hilou jeng jongle, nikhat nang nao hi langa touva, acho hal jing u chu, nitin a. Eiho vang itouna chan u hi reservation. Ja mi natou jongle, kuma hi natou dimset tale. Cha hi capacity hi nga kal lou di chu. Nga natou ta nunga jong. Ajeh chu nidanga katouna hi ja, katou kit thotho. Kahung gei jongle, katouna mama. Chutobang minded, chutobang lungput nei hi jeh uva chun. Icha inaote ho jong min ahin kutu, teacher kutu nanei ho chun. Ana khang kisuh lou aum kha jongle malama tousah. Akichoh het u, thu ngailou um jongle malama koi phajep ahi chu na. Mi li a kisel sel ho chu. Akheu doh. Vetda man hilou. Hete, hiti tobang chu, adeh dia Sunday school teacher ho chu, neo le len le, imihilna sum uva chu, chu me thong hong chu, iman uva pha ahi. Teng le, ama chu student hi deh ti chu. Hilai ti lel diu ta. Kunga teacher ni chu na. Lam, nang teacher na. Koi koi teacher. Laiya koi tai teacher chu. Joseph. Joseph hi aki teacher sah ding dan ka angai tiu. Na, kahet jeng chu. Hi nge pha, ki teacher sah ding. Teacher hi, teacher uma um ding. Hilou teacher pa chu student hi theilou le best teacher hilou ding hetsah na. Ahile, nangin mi nahil a, phatecha discipline tah a mi aum chu nang dinga pha ahin, nang jong nikhat mihilna noiya na um ding ahin, teacher pu chu idam sunga teacher kihi jeng lou. Na, hia chu teacher pa chun a student ho ahilna dinga chu, a student ho chun page khat asim uva ahile, teacher pa chun lekhabu thum le li beh asim jou ngai chu. Akiha bol lou a le teacher hi thei lou di, ajum di chu. Hijeh a chu, akichuh lou a, asim hat lou le, na, a student ho chu ahil thei lou ding jeh a chu. Ama joh in, hatah a akiha bol a, akisuhgim ma ahile chu. Student hina pa, a learning pa chu, abol teng le bou teacher hi thei ding ahi a chu. Teacher, any teacher chu student ahi. Na. Ahile Jesu chun, Mihil ho chu, ve tang Jesu, teacher hina pa chu. Kum 12 ahin anu le pan, Jerusalem houin a pui uvin, adalhah uva ahile. Mihil ho lah a touvin, thu jong adongin, mi ho jong hi. Na, thu adoh ahile, oi ho adong e tina chu. Jesun koi adoh ngai o. Jesu chu hile chun koi jong nadoh lou ding. Na, Jesun adong e tia ahile, Jesun bol mi adoh thei le nang ipi na mi nadoh lou. Ahe bang bang a kium a, hela kihelou na. Ahe bang bang kichet itam phat uva, boi a, boi a chu. Nahet chu le phat dia, nahet lou, kahet lou. Mi khat in hin dongin, kei chonna jeng bou aphan kangaitun, kachon khel tai ti Bible hoilai tam tin. Chuvang chu chichet chun vang kisun hi. Labu a vang aume, lungset tah in vangam khopi jotna ti lah a khun aume. Houbung la number 97. A Bible mong mong ding ti jong chu nakisun e ti. Akisutna ahile ama kihol ngang te katin kalimsah tai. Na. Hia chu, kei eihil thotho ding ahile kei eidoh ti ipi pha chu. Nang kadoh a, ken kahil thotho ding le nang kadoh ti ipi pha chu. Kipatep angai. Koi jong nahet mong em tia mi patep jong ngai. Koi nahet le ngan si dei na. Tulai chi, nakichang behseh lou hin tulai. Kiphasai tu na ding ham na. Mihem tamtah kibol tu jong kimin. Hichi tabang beh ma Pathen thu kihil le, kijil vang chu eiho din lhagao lama. Ipi jong khantouna behseh jong umlou ding katahsan. Hiche pa vang chu iman lou hel diu phai. Hia chu student hina chu discipline tah a i um diu. Chule sincere angai. Sincere kiti chu, teacher khat chun, student khat chun, eidoh a hi ihet lou ahile kahepoi. Kaga hepoi. Padong khu chu sincere tah ahi. Doctor D Singson, principal pa chu. Kalah uva, BTh final kabol uva chun, Janghao kiti khat, aneh la neh la khat aum. Bible a hi tuma hi Elijah, Baptist John khu Elijah ahitai ati ham. Ati. Chuchu a, Elijah ahi. Ahile ipi kisei nam tin kasei uva ahile lu. Anom thei di. Principal pa kadoh. D Singson agadoh le. Mi sincere tah ahi chun. Janghao kin, Doctor Lunkim kadong ti mu ahin ti chu, hung leng suh kit na. Ijat kasei vang uva chu, i principal pa jong kadoh le kahepoi nangho chu eiti tau chu na. Achu chu min a sincere chu. Hia chu ama church history doctorate khat ahin, theology lam pa chu kana e khat lou, kahepoi jong kati nai pon tin. Min regard aga bol hin. Na, chu chu sincere hin. Helou sasa kihesah. Ti hi eiho lah a tamin, hiche chu hilou ding ahin, teacher khat chu ihet lou jongle, kaga hepon tutun kadonbut thei lou ding ahin, Pathen in kit teng kei hung ve jep in kating na. Hin veng kating, seipeh in kating. Dan hi kache chun, che lei a chun, naote ho khat chun, eidongin, ahung pon tunin, Peter Rongbol tam chun na, natohna von pumin ahung vahlut jep. Eiho pa. Sunday school kakihilna uva chun, kalguh ase chan un, bong athat un, kelngoi thao tah tah un, kilhaina bol ati chu, kaboi mama jeng e ti. Apet tah chun kei jong, kaga vet lou jeh chun, kahethei pon, kaga khongai in, kaga veng kate kati. Vet thei chan kaga ven khonung a chun kaseipeh, anop lou pa chu ama thu tan chun na, kahet chan chu kaga seipeh. Hitabang khat chun sincere angai. Na, helou sasa, hebanga um pa chu sincere lou, insincere. Abana ga sei kit u tin, three subject, teacher khat hina chu subject thum het teitei dinga pha chu ipi ham. What he should teach, i ahil ding ham ahet na. Na, number khat na. What he should teach, i ahil ding ham ti ahet angai teacher khat chu. A second na chun, ani na chun, whom we should teach. Koi ham ihil ding u chu. Numei ham, pasal ham, kum upa ham, kum chapang ham. Chapang chun kichim ham. Nahet lou va ahile. Chapang ti ho chan bep bep assignment mut ho koma khun sermon bol in lang. Na mit san deuvin sermon bol le chu amaho dinga chu Pathen thu ahipoi ti hilou a. Nekha thei hi ta. Chapang chu sermon loupi tah, thupi tah seipeh thei lou lai chu. Hia chu, hitobang banga chu example a asei lou hin, teacher khat chun, whom we should teach. Koi ho ham nahil ding chu number khat na. CBS teacher ho jong leu chun na. Ahithei le gon. Mihil them ho chun min. Teacher them tah tah ho. Eiho hin teacher, chapang hil ding ho hi. Lekha them behseh lou ho te suh beh ho. Secular langa vang chu, chapang neo hil pui ding ho chu, athem mong mong ho, ho le sa child psychology he ho. Ahi nalai di. Na, chapang chu, chomkhat khat jong a imut sah ding. Khai, sleep, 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 imu tau, atiu le, imu nom hi jong le. A imu nom lou ho jong cha, cham lou ba lou ho, imut dam a, desk chunga ta sat sa. Ta imut, imut ta ta jong mai chu. Hita ta um bang bang uva chu, ama hina hilou a, chapang ho hina ta pui chu. Khai, khai, khai. Thou tau, thou tau, akai thou kit na. Abang le mithai ahop ma, na. Abang le ipi ham akipa pa na diu abol a. Hiche phat bang kah kah la ta ma sei nom ho chu chance amu le, ahet bou hi chu. Na, ajeh chu CBS teacher ho jousen tuna, chua hiche point kasei pa chu phatecha het diu. Imu le suhthim thim in. Neo cha cha, mi jat jong ga koi jat jat diu. Nupi khat in nao anei in ahi. Nao nei chu ha ahi. Nao ka kisan kitang, kisan kitang ati vang uva chu. Ei ka kisan vang a chu. Nai lou jeng a chu. Hung kho ta lou jeng. A chu nao tomo chu na khop behseh tauvin. Alu neocha hung doh jap jeng. Ahile. Ahung tol pai pai thei. Chona keh a chun mithai alauvin. Ta ga avetsah uva ala pet tin hung leng thei. Lotna jong asem uvin tin na. Ta jong chu hi na. Anao hung doh hah beh beh jeng phat na chu mithai avetsah u le kan chen hung chom. Jong lang chu child psychology. Nangho naga datmo uva. Kati, nao ho vang datmo um mong mong e tulai. Ahung pen masa, amit keu masa na kona mobile phone athem thei ta chu loi nati na kihou. Nahet lou u nasei u. Hia sakhu na, navop, najil suh uva khu. Na umchan jouse ahet soh kei uve ahi. Na gitlou jong ahet, na han jong ahet. Ana ngong ana hisah u. Akhoh dehset chu na neh neh aneh. Na don don adon. Agilou lou na neh le aman jong adon. Nom hih jongle. Ya hi, na va, na hin va khang tu sakhu sung khu na. Acha ahung toldoh phat na nang chun. Ama chu, na kipat beh. Kon khat chun limsah va hi kum 10 chunglam hita le hil pat beh ti, akile a tama, tama. Hia chu mobile phone, mobile zamana a hinga hita uva, ahung pen masanga khu khur sia lam hin chaipa khu nang nahet lou. Na, a nang sanga advance na chu nang hiche khanga na pen talou chu na. Athisan u toh, alunggel u, alhu ahung kisem a kona khu, hiche khanga hung kisem a chu. Akisem chet pa khu, nangin nahil pa ngailou, ahin jilsa um khat. Hethem nau. Chejeh a chu, hiche chapang ho sanga chu, eiho, ichungnung joh taina diuva chu. Pathen thu a phatecha ivah khang diu pa chu, ithunun na diu pen. Saipi kho neo pet teng le, khao gula, saipi neo pet khu le saivah hon, iti he nun teng ti ve. Sailou vah khai umlou vang chu. Itin hen un chan chu khao hul khu. Sainou hen na ding khao hul ta neo pen a ti ho ti ngai. Alet teng le ti ho ti a jong hen. Bui lo. Na. Che um je chu aneo pet lai a chu discipline lou hi a. Discipline ahi teng le hen hi jong le chu hi thei a. Chutabang banga chu child education kiti, chapang hilna dinga chu. Miching pen Solomon in athuchih seina, chapang chu aneo pen ahi ti chu. Na, hung sei le teng le sumil tapon ti chu. Ati phat sese ti don dawa, kum 15 lam hung ya, ihil pat u le, ahi hi ding hiat ta. Hia chu bol kilo tamtah um ahi. Hia chu Sunday school teacher ho hin, ami, anu, apa lom chi jong le, ikhut uva um chate naote ho hi, lhagao lama ikhanletsah na diu le, tahsa langa isoijoi theina diuva chu, phatecha, lunglut tah a, Pathen lhacha khat kahi ti gel puma chu kaihui uva hil diu chu, tohga. Loupi tah i pani le kisanna thei hung um ding ti chu gasei nom ahin. Chule how we should teach. Iti hil diu ham. Na. What, whom, how. Threefold subjects chu. What iti le, ipi kahil ding ham, khat. Koi kahil ding ham, koi tabang kahil ding ham, na. A second point a, a third point a chu, iti kahil ding ham. Na. Chu chu hin. Kita chun hilai part la ngau, part chal kit utin. Preparation of lesson. Rom bung 2 chang 21 sim kit u. Rom 2:21. Gangchan in sim u phat lut lhom na ding in. Rom 2:21. Ha sim in sim u sim pen pen. Khai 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 sim tau, itang na kive sa, mi vet lou sei sim ya na mu masa. Rom. Chutia midang hila pang thei mi chu nang le nang kihil ji lou nahim? Guhchat lou dia thu seiphong a nangin na guh ji ong. Na guh ji ong, ti chu na. Chutia nang mihil ding chu nang kihil ji lou nahim ati chu langkhat a teacher ho ahung na. Cha cha um tho ahi na. Teacher chi kiyen lang. Min, mi nahil ni la. Hia chu teacher a pan chu thanop jong chu um tho nan, hia kilou lou ding tah vang chu. Hia chu kiphona sang tah hi na, Paul in. Hilai Rom mite ho lekhathot na seina chun. Chutia nang mihil chu nang kihil ji lou nahi ong na. Guhchat lou di thu nasei nang na guhchat ong na. Hia chu che chu ana het lou jong hin tin. Ana nit lou hin tin. Pastor pan guhchat phat lou hahsa ja sei ahile, aguh a, kikhop khen teng kitha na ti ahi ti. Kong vang khu puma, touna chu. Guhchat phat lou asei le. Aloinu chu, aloipa, pastor pa chu sei chun, atong kha val in, kikhen khen in, in lhun lhun a, ana lha. Loipan atha dinga gavet le, abom keu ni. Chu ya mata ti le kalha ta, i dinga nalha. Ahi nangin guhchat lou ding thu nasei a. Kalha ahitai ti na. Chu mi dinga kisei ahi. Mi dinga kisei ahi. Ei dinga hilou. Ti tabang case asei na chu na. Guhchat lou ding nasei a nang na guhchat ji ong. Still point le, di siang atam atam ta cover ta chu na. Chu chu preparation, preparation angai na chu nang na kihil masa angai. Billy Graham te ho thusei minthang ahung hi nau khu. Athusim khu vet le D.L. Moody te ho. Gamla thingnoi a jong hiche va preaching gabol ji. Training gala chu. Mi behel hel a chu. Ana. Na pengthah diu ahi. Na lung u na hei diu, na lung u na hei lou la tia. Ami behel a chu gamla changnoi a mihem beina lah a chu. Sermon loupi pi tah aga sei chu. Hichu bol a bol uva, ama kitrain a, chutah le, mipi japi lah a chu, hangsan tah thu asei. Kigotna nei u chu na. Hiti tabang ho chu, ama jong kipatep ma. Kasei hi, kakibel ding hinam. Na, a point point kasei ding hinam tia kipatep masa, kichuh them masa, mihil, thusei la sa vang chu. Ajeh um teitei ding ahi ti jong chu, kodoh ahi. Chule a point ho chu gasei taleu hen. Kigot angaina chu, tuni kan tampi ngai ta, ngan siu chu tam jo na, than isi mihil na. Preparation of lesson tina chun, phat achom e. Dania, kakilul nau vang hilom pun lilin jong umin. Lamkai khat chu ahung ding don Sunday school teacher khat. KCC houbung a hin minute 45 bou Sunday school bol ding ham iti. Kei vang ka ngaidan ahile kum kit a kon ahile tu a kon hi contact a ni kiti tal kati ahi. Hangsan tah in asei ka kipapi chi. Ibol bol lou pau chi, thu chu um tan. Contact a ni louvin vang ati ahi. Contact a ni kibol le, Jinam gamkai a vang khat jong Sunday school kai um lou mai ti. Na, contact a ni tou ding a vang ka ngaiton, upa pu vang a tou dem a. Pengthah tah hi chu. Ajou dem vang kai pon dang a dang vang hi. Ka ha tahsan behseh poi. Ole lunghang e. Ka tahsan thou nai. Ka gel kel lam pe na hi. Contact a ni ho chu. Lunglutna nei mong mong lou ding vang chu hah ta ngei hin. Na. Hapta khat bang a gel ni ding. Ahile, hichu phat achom e. Ti ahi. Hichu phat tah a kigot chu ngai e. Condition of scholar. A condition. Condition ti teng le, ajou a sei bang chun, i mihil ding ho chu, lekha sim jong um intin, asim lou jong um intin, ahilou a le ipi ham, Bible na keu kha lou hel jong um mai thei. Kihal jeng jong ahi jeh chu. Hiche ho jouse, phat asao lam pa lou, achom lam a che lhah theina dinga chu. Kigotna nei masa lou a chu na. Phat chu kimoh lui sao thei ahi jeh chu. Phat a kigot tup chet chu ngai e. Chuteng le nature of subject taught. Na subject hil ding bon kicheh duhdah lou a chu, iti mi na hil ding ham. Manlou gam a lei lui khom le chun na. Numei khat nun. Tukhoh phun dinga, khoh chan phun na phat aga tiu le. Mihon ahin phun sau sau le. Nupi khat ahung ding tan koi ham ka beng kong la tu chan ahin thah hi la jong tu gam tan hin thah le. Hang te tin jong te phun. Tukhoh phun dei thou na le na. Tukhoh lou ngap lou. A beng kong wa mi la la. Hung thah ta mong mong lou ka hin phun. Jong chu, ki oimo thei dih lou ahi. A point lina chun dignity of work. A dignity chu angai na. Dignity of, proverb khat na chun dignity of labor. I tohna jouse a kibung kut kut na bol angai. Toh lou phamo ti pha koi lou a na. Dignity nei chu ngai. Na, tahsan um tah, sum chinga na pan jong le kitup tah na chin ding. Contact a na pan jong le, eiho la phal lou pen e, contact ho toh mun neo pen a igel. Na, Pathen lenggam natohna, toh mun neo, toh mun len aum poi ti jong ihet diu angai in ahi. Contact a pun contact a. Na, contact a hile kikhop thei lou. Alen lou. Sambu pa kei sanga neo adih lou. Sambu pa kache a chu, chomkhat khongai ta, ka khongai, mi li le nga kigu la. Khongai ta ka khongai. Kengkoh ka khuisah gu na la khui lon kati vanga. Ati chu. Mi a amasa ho thum a khui ding a. Akhui jou ta a bou kei a khui chu. Athu thu kahi chu. Hia chu sambu pa jong neo deh lou. DC pu sam jong ka phat lou ka bol jeng jo. Kho kho ding deh lou. Mihem chu atohna che a chu letna nei che chu. Driver pa jong, handyman pa jong na. Nangho peng peng jong leu chun. Bus conductor pun jong. Che tam ti ka sa driver pan pui o dang ngai o. Conductor pu o bu ngai chu. Na. Hia chu mihem na tohna che a chu letna nei. Hia chu hiche tohna jouse chu ka neo poi. Ka neo poi ti hi geldoh thei teng le, kitahna le gunchuna ho chu suhdoh diu bou hi. Kei tohna vang, mit not sa, not le, not le a. Apeh mang le le a. Kei insunga hin peh lut, iti bang bang ahile vang, jachat jong um di chu la. Min, in sa, i tohna che hin sei ding te hen lang. Chairman vang chu, upa pu ham ding hen lang. Kei, gamvom a chu, Kovsan upa kahi, ga ti a chu na. Ga kiphunna introduction ga kibolna chu sei thanop chung jeh ma, khat pa hung ding da. Kei, che le a, deacon kahi na. Ga ti. Khat pa hung dingdoh kit na, kei chairman kahi, kei secretary kahi, kei finance secretary. Chowkidar pu va kiseidoh di chu thaset in thim ni ahi a le tohna ahi a chu. Kei tulpi a Kontavo a kapan ahin kum thum kijom a Kontavo kahi ga ti ho chu. Koi jouse nong kisei nom lou mai chu. Ahi tohna chu. A third class mong mong tabang a gelna um a chu lungthim sung uva. Ache, atoh aneo, alen asan anem pan te da uvin lang. Natoh chu nakipa em? Natoh nakipapi em, gunchu a natoh em ti pa chu kite le chun. Chuti a chu, lekha chun khat, lekhabu hoitah khat kasim na chun. Mihem khat chu, sari, leather bag, nal chet a khai a, standard tah a sari, mantam tah a kisem a, teacher nu sangin, von se dih deh a, kisem jong kisem pah jou lou, gel ngai tah a, a student ho, mihem khat asuna dinga pan la a mihil nu aloupi joi. Na, koi chu nahi nom u? Lania council kipudoh ni hi a na, keiho vang kaga che khel uva. A list chu ga ve na ahile, Chowkidar pu Vajao a, na lim lu a. Vajao bazar a, bazar chowkidar pu kipaman sang dinga list la hung lha. Ajeh chu Vajao bazar chu cleanest market. NC Hills a dingin bazar thenghlim pen ahi tia chu record um ahi chu. Hia chowkidar pu chu pachat lom mong chu. Bong e um khalou ahi ding ahi. Na, alo bazar a chu chumbung bohse um khalou ahi ding ahi. Atheng in sel a jan a chu choi hoi na. Nasatah a ipi ipi um ang kaga ve di. Hijeh a chu, koima chan, keiho chu leigam a jong natong khau a suhmil louna nikho hi hung um ahi ta chu. Hiche delna vang ibol diu hi a na. Nikhat le hong Pakai anga tohman san khu ti le. Chowkidar pa, chowkidar lou pa hung hi le tu. Pastor pa le chowkidar pu van gam a che lhon phat na. Chowkidar pu in avet masa u chu, vantil le apui le apa chu. Chi, chi, chi. Chowkidar pu chu, he na chowkidar pu. Avet na loupi taval behseh jeng in ahile pastor pa chu ama in chu senior pastor khat jong ahi ta a chu. Kimu loi loi le tiu. Aga che uva, aga vetsah. Amun jong pha lou. Hi va lama. In khu, in sok tiu keiho lam pa. Na pastor pau in. Pastor pa nang vet nom behseh tapoi ti. Ati, kum chana senior pastor khat in tabang vet ding vang chu. Hi chowkidar pu in ti ta lou pi ti. Vantil chu. Nem hiu chan aseipi chu. A material ho, aman gu ho. Noi gam a dam lai a, na in sap lai bang bang a kisa ahi ati chu. Nahet thei u em? Hijeh a chu, leigam a natoh, lunglut tah a kipah tah a natoh ho hi Pathen toh, natoh phatna asim ding ahi a chu, tohmun len natuh le naneo un kisa lel un lang. Sunday school teacher jong aneo ve tin, lo be a koi va tong lou. I kihol le Sunday school teacher ding kimu jou lou kho. Chuchu hilou ding ahi na. I kilop u, akichu the thu diu tina chu hi jong. Ei kinganse uva le, gunchu tah a i toh diu vang chu. Ahi e ti chu seinom ahi na. Abanin art of questioning. Questioning. Kidohna hi aphai. Ahin la, kidohna ho hi ibol ding ahile, iham adoi chu het angai in. Mi nadoh teng le, na scholar, na student chun, ama chu nang sanga het jong um mai thei. Ahin sei teng, nang dinga khantouna khat ahi a chu kidohna ho jong kum kum le bol ding ahin, ahinla nahet lou. Ahin seidoh le tia pansatna ding mai a doh vang bol ding ahi. Na teacher tamtah in ama, jong deng dung in aum in, akisudong thim tan, ahile, ga pansatna ding tah het lou. Aga hil ding jong chu la het lou ahi tin. Avet le le he ding pen a, agin ngai dom, aga dah la hung houlim a kona, alhu hung kihong a. Ngaidan. Ahin nei a, pansa mihil kigo jong chu mai. Eiho tabang chu, sial bang bang ahi. Sial dua thu ho vang man lui le teacher hon na. Pathen a kipeh min a, nadoh jong chu nahetsa jong chu nahet lou jong nante jong mi a kingapna ding ngaidoh vang bol lou hi ding ahi. Teng le, anina a ding chun, nadoh teng chule, mi imut suh khat jong, tun tekah na, anunga ho khat jong hi. Kathuhil, kathusei ngai duh da. Bola, mi kahil pet na ta chu nom mo ting gasei leng. Alung lha del ding di chu, kal jong hung nom lou mai chu, sanga chu. Namin ipi tai boinu kati, amin in chu. Na, nang min chi tai boinu ta, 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 ta. Ha. Momoi chu ken kahe kha poi. Ala kahil ho chu, alung jong alut poi. Aloi ho chu poi, ken kihou jap jap. Ala kaga suh dih nom na jeh chun. Alung kaga suh lut nom jeh chun. Namin ipi a kati le Momoi ti. Momoi tia kona chu attention pe ta chu na, kahou ta jia chu. Na, hia chu question kaga bol a ahile, he jong hen tin he hi na ve ta. Ahia chu kasuh gim khat ahi ta jia chu, chomkhat vang chu, kadoh jeng jeng jong chu ama la kihet ta jia, angai tei tei chu. Na, minute 10 beh, hung vah lut tei tei, chule minute 15 beh, achi thei a. Hiti ho tobang chu, teacher hon, ki method ho jong chu, kidohna a, kimang ahi na. A imut suh khat jong, ti kadoh thei hal ahi chu. A imut puma, kahet u, ti chu um thei lou chu na. A imut suh pen jong, nadoh le imut suh chu, taphat chomkhat beh, akikhen ti chu. Ti jong chu thil khat chu kidoh na. Chuteng le, na scholar ho, na student ho chun ichan apha, ahetna ho la ga test na jong. Na, a knowledge chu kahetna khat jong ahi. Hiche lah a chun six rules aumin, question kibolna, dohna kisemna chun. Nadoh chu iti jong le simple hi ti. Simple ti le, baithet question ho hi. Aha, nangin jong nahet lou, pu nadoh lou. Na, Pathen chu koi sem ham ti ho chu nadoh lou. Na lesson a jong um lou. Na. Dong jong dong in lang, min nale doh, nang nasei thei deh lou. Na. Pathen pa, pa chu koi ham ti ho tobang chu. Ngol thu bu. Abraham pa koi ham ti ho vang chu hi nge. Sei theina khat um na. Pa chate ni kidong panin. Achapan adoh le pa sanga ching lou. Chapang nechan. He pa, ituma le, lenna khu aeroplane ho khu, alen teng aging lul lul jeng ngai ti le. Ngol, alha um a khu la na ngai. Answer hilou chu. Alha um a khu la na ngai ati. Ati a chapa chu, kingup jeng lou, satisfied lou. Chapang brilliant tah ding. Pa hile va ho khu ituma le, alen ti, agit um lou ahi. Mingol neva ti lem. Iti aeroplane ti toh size na ti ham. Tong ta answer hilou ahi chu. Akhohetna toh lhom ta hi mi ma chapa. Chu va ho khu neva khu la. Iti agin kija ding o. Ahile pa thokang ho khu ne cha cha. Agin kija ati le. Chapang kam tam hite, hite. Tobang bang chu, tulai vannoi leiset, child psychology hi sama sang hita ya chu, CBS teacher hon, nahin chot khel uva, nahin lhonal uva, nahin chotnal uva, ngei ngei u le. Na, next a, khangdong, gulhing, pilhing ho a, hi lhonal peh diu. Ya chu, ahung kipatna starting a, CBS teacher ho. Pantil teacher ho, koi koi nahi uvem. Hilai a, kikhop pet ta chu. Nute ho khat, nu ha, nu ha ha, lasa dinga ga ko bu. Koi dai? Linda. Linda, o Linda nung em. Ai lama chu chapang ho kai hui hi chu. Hilanga chu lasa na pang thei ta. He chapang ho kai hui hi ti la khel jing ga ko ki na. Ale cha na hil ho chu. Khat cha cha na hin hil phat na le hung promotion diu chu na. Nikhat pilhing hung hi diu ja. Linda student ho ja kichang lou, kichet ahi va le pilhing a jong chang khat jong lou. Ya chu themmo na ho jouse. Na chunga kibu kum ding, kibu kum ding na ya chu. Nang le na loi koi koi ham chapang hin pu kha se se chu. Nasatah a pan kha nan la diu. Na kioimo na ding gun se na sei jai vang ei poi na thil um tan chu ka ga sei. Hijeh chun ihinna uva, a formation period na hi, a tender age uva na, pan hin la ho, abul lang hin na. Hijeh chun blackboard chu umlou jeh chun, ima ga kivetsah thei pon. Lekha them lou. District Council member ho thaneina maimai a, Pu Vona te ho khanglai a vang chu LP teacher Thangnu ati uva ahile, nungah amel hoi dom vang chu ati u ahi, kei kasei u na. U ve ti ahile, appointment letter ho na pi ngal e tiu chu na, chadonna ho a. Lamka a jong. Tobang bang chu gamsung uva, nungah mel hoi, lekha them lou, teacher tamtah ana um thou. Tua vang pension jong tamtah, thia jong um tave. Hiche ho chun NC Hills chu chapang ho ana hil. Ahile tua ga kini. Hiche ho hil chu. Me tulai a chu ve leu chun, lekhabu textbook ho chu ve leu chun, A sut ding dan jong chu thalpi ko sa ve tau na. Na, ABC sut ding dan. A na sut ding ahile, A capital, capital letter na sut diu le, capital ti le, alen pa, ajem len pa na. Keiho neo lai a chu, Selet ei not theng sa uva ka teacher pau chun. Class B kasim lai ho uva. ABC sunun. Aneo pa ati le. Ka loi pau chu mi pa beng bang bang. Aneo pa ati jeh a chu capital a khu. Asutna slate mol cha jum he. Chana. Ne cha. ABC neo pa ati jeh a chu. Ajem vang chu A capital hi tho. Aya cha ane pa. Kha thei jong hi. Vet louvin hin sun ati kit phat na ma selet nok thim se la. Vet lou ta. Asun. Chutabang keiho Nikolai ahi na, kihil dan chu chu ahi. Chi method ho vang tu khang um jong um tapon chu na. Ahile. A chu isut ding a, ABC alen pa isut ding le. One, two, three hi chu na. Chi method chu na hil teitei na. O, ahilou le zero na sut ding le. Hilou chu, jet langa kikul ngai lou chu. Vei langa. Hia chu nursery a kona hung kipat nau khu. Nursery, KG hin jo uva. Vei langa kikul pa chu, jet langa kikul. Chapang chu na kisuh kha nge nge le. Akhut tu un lang. Lang hin peisah jong la, na sa su ting le lang hin bol tho tho. Che se, se ka a, kum khat kum ni ka a jong chu, akhut ata aman a chu, asu ata aman a. Hia chu kichat um ta. Na. Apoh lai a khu na, cement apoh peh na khu. Na min jong sun thei le sa bang pang a khu na. Mistri pa min chu. Nang hilou hi hi lang apoh peh khun um hen. Na min na sun jong le hung ta ting le khu ha. Na, ahilou le date po ga sun na i ham ga ma le. Ahilou le la sign po a sik ha i ham ho. Hiti ho kichim chavai leu, hung ta ting le, alo ji um lou. Tabang bang a chu, chapang hin kua chu, sim thei hi pe na chu, asu bu uva, akale, akale, kikhum pi o chu, ahung khan le khum ting le, alo ji bei um ji ahi a chu. Ta chu kihilna ahi, Sunday school keu hilou va, na, kihilna, kiphotna chu, ahil phat cha hil, hil jang ding, hil them ding pa chu thupi ahi ti chu, isuhmil lou hel diu, gelna chu, ga sei ahi. Aban cha lut in, question bolna chu simple hi ding, chomcha hi ding, chuteng le systematic hi ding, ban nei tah hi ding, chuteng le spontaneous hi ding, na. Spontaneous iti teng le ready-made question sem thu a, sem sa a, che lou ding. I houlimna i class period i lah sunga mihem ho lunglutna le mihem ho thanopna a kona i lunga hung kilang question pa joh chu doh ding ahi ti chu. Ina kona i doh ding ho na. Serial a kisut a ti ho chu doh lou ding. Na. Apehna thil hung suh pa chu doh ding. Chea chu English a chu spontaneous hi ding ahi. Chuteng le bright hi ding. Na question chu selguh jong um deh lou ding na. Imchep jong um lou ding. Kilang set jeng ding. Hilanga i vet jong le, hilanga i vet jong le. A question le thudoh chu. Akisel le aki-im. Athep kah um lou a. Kicheh tah question chu dohna chu tei ding ahi. Ha. Chuteng le carefully begin. Chingthei tah a question chu nanung nama, nakivetna, nakipalna theina doh lou. Mi phasaina dinga question nabol lou ding ti ho seisa u hitan na. Hiche lah chun Jesu hi teacher phapen tah ahi, last point lang gei tauvin na. Jesu hi teacher phapen tah ahi. John bung 7 chang 46. Koi a sim dinga. John should Kipana Thupha bung 7 chang 46. Gangtel in sim kit ding u phat. Bei di kun ta hi. Chahon adonbut un, Buchepa thusei tobang in koiman thu asei tapoi ati. Dan thuthem ho, mihil, mithem ho chun palai asol uva. Cheuvin lang Nazareth Jesu kitipa mi ahil ahil ding khu. Gaban un lang, hin kangtum un lang, hin kai tau, ati uva. Mi asol u le, mi man dinga chu, hangsan tah a che uva. Che uva mi ahil pet tah chu, ahoulim chu phatecha angai uva ahile, ahung pengthah gam hel uva chu. Chuphat na chu, hung kile uva, idan nahin mat lou u, idan nahin kai lou u atiu le, asol ho chu. Kate kipa thuhil banga mihil a kihe khai. Hia chu best teacher award pe ding le Jesu. Best teacher award. Amu tei tei ding. Athuhil ngai ngai avang chu na. Hilam ve pet chun lam he vet tei tei hi. Nicodemus in aga dai lou a. Ahinkho kikhel ding. Na. Samari numei nun abol, abol a, achot khon sese, achot nal a, akhon na ama akisep lut del a. Ama koi sol le hi la, mi kou punga ga pan koloi. Hia chu Jesu tobanga, mihil them vang hi, lei gama dinga vang. Na, aum poi. Hichun, Jesu hi ideal teacher ahi, ti chu. Bible pansan dinga ti asim u ahin. Tin aman ahilna hin motive aseijin, a method aseijin, a manner aseijin. Three M's, three M's. M thum, khat chu motive, khat chu method, khat chu manner ahin. Chomcha asei leu hen, a motive chu ahile, Pathen ngailut ding, mihem ngailut ding. Eiho vang chun Pathen ngailut ding chu isei, mihem ngailut ding isei tha lou na. Jesun aboipi pen chu mihem ngailut ding, Pathen ngailut ding, mihem ngailut. Nang nakingailut bangin, nahem nakom ngailut. Alunggel a thaneina pumpi a Pathen chu ngailut ding chu umsa na. Hia chu nahem nakom ngai. Eiho chu hem nakom ngailut thei lou a, Pathen ngailut keu keu hi, ikisan kha nge nge u le. Theology vang hi tho, ahivanga chu alangvai theology hi ding na. Akileptopi ding umlou. Amon kikhaitopi ding bei, Pathen thu ho hi, Pathen thu adih chan, thudik chan le pipa suh ding. Hia chu, mihem ngailut ding, Pathen ngailut. Pathen ngailou chun, mihem angailut, mihem ngailou chun, Pathen ngailut. Chuteni chu, i Sunday school uva, chapang ho koma. Phatecha iseipeh ding. Na. Kol le vai, kol le pa kangailut ding ha, tile, uvin angailut. Kol ahile, eiho kihil u chu. Kol lhagao bei. Keiho langa, khobula pao, khobula pao to jing. Kol lhagao bei ho, lim sa sa bei. Kol lhagao bei. Na un na kon ta hin bo jing kang le pha ta chi jong hin kang. Teng le, hiche a method aseina chun, chuchu motive isei ahi na. Pathen ngailut ding hil ding, mihem ngailut jeh hil ding. A method na chun, a plain ahi. Baitah plain thet ding. A mihilna ahi na, hetmo ding umlou. Baitah hetthei chi, chuchun practical ahi. Bol teitei ding, athuseina jouse, bol teitei ding um teitei. Bol ding um thotho. Bol ding bei ahil, ahil ngailou. Na, assignment um teitei. Chuchu practical. Chun pictorial. Pictorial ti teng le, iga sei teng le. Mihil them tah in thu, mi ga hil teng le, na tahsa tah ga mu hi jong le chun. Athusei a kon chu alim mu jeng ve ta chun na. Alim na ga mu jeng thei khop chu. Akicheh mong mong ahi chu na, alim asut lou. Atah a picture i vetsah lou, ahivanga, amihil a kona alim jouse na lung gel a hung kilang. Hiche tobang Jesu in amang e. Chuteng le positive na. Positive ti le negative ahi ngai. Min na ngei phe langkhat, abeh le langkhat beng e. Na khadok tah suh le nang jong akhadok suh ti chu. Buksit a thu chu na, kihilna sang pen e. Jesun ken vang ati. Na ngei phe langkhat abeh le langkhat jong dopi ati le. Ate, athuhil chu. Kiphulhah na himhim lam um talou chu. Judas Iskariot dinga angai ha ahi chu adang hal ji ji ma. Judas Iskariot tobang ta hile vang, a Rome government do dinga kigo lip lip jeng ta. Ama thingnoi gamnoi tobang a lamkai leader pha khat a kibel a. Ata chu a Rome government ngei chang abeh le langkhat do ta hile vang atia. Angaitu, angaitu le. Alap lou val veng ding jeh a chu kum 3 ajui, jui jou a chu. Dangka 30 a kijoh ding chu lap jou ham ta bol lou. Na um dan khat. Hia chu Jesu Christa teaching pa chu kiphulhah na ham, galsona ding pa umlou. Peter in gal asat jeng chu na. A-it behseh jeh a. Rome sepai ho le thempu chungnung bodyguard ho, kigop khom le 500 vel hi teitei le tiu chu Bible scholar ho, Bible team ho. Gethsemane hun a, kisuktu na. Tua changa asat jou ding, asat jou lou ding, akhoto lou. Chemjam asat doh a, kathi kah a, ka Pakai amat kah a ijat kasuhlem thei em, katha jou em, tia chu pan ala a asat le patna pen a, thempu chungnung suhpa bil asat sa. Na, tia chu Jesun. Why? A negative lou dan dan chu na. Chamna adei chu. Chamna thu bou sei chu, gal thu sei kha lou chu. Ale houbung mi hon tulai a gal thu bou boipi ta chu. Chamna thu min koi ham akihil a, i houbung sung u. Na. Hia chu i thu kihil ho hi jong tile positive um talou a negative hah ngai tam. Adihlou lam hah ngai tam. Kei chu check kibol. Kei chu teacher jousen che ai. I mopohna u ahi. Positive thu chu i ha sei diu thupi e. Che chu a method chu i ha sei intin. A manner chu ahi ahile. Manner ahin atam in. Ka sei jou jai lou ding ahin. A manner a chun poetry, la pao amangin, thuchih amangin, chuteng le seipap tobang ho pao amangin, chuteng le tekah amangin, chuteng le adang dang amangin. Tia chun ka hom khen in, hilchen jou jai tapong kating phat lhom tah jeh in, hah jong hah thim ahi chun. Matthew bung 23 chang 24 hi sim teng ule Jesun amanchah hi, a language a pao ahi, puns, PUNS, puns akiti in, che chu, langkhat na kasei ding a, a pao a, a pao chenga na. Hichu kan sei ding ahi. Puns, play on word, sap pao a chun a play on word. 23:24. Nanghon, thouvaisi nalhiuvin sangongsau napum valui ti chu. Ahile, tuni lha a hi kapu Ngamlen hi, thusei ding hihen lang, ti Bible chang chu nasei, nasim doh tan. Iti na in sermon ta ding. Nanghon thouvaisi nalhiuvin sangongsau napum valui. Koi ham sangongsau val? Chapang khat in bon. Alo di a, sakhi mit aval a, thi ta di. Sakhi mit. Amit chang keu hilou va, alom a kakal doh va, kung a kakoi, ana gu a. Hello ka va sai doi chu na, mi nei mun te te aval le lo la kitang a, kisat den ni na. Mu va hi le va. Thi in te. Tung tun lam ka chup le ok ati a hung leng doh. Na ne kit dam ka ti le jam li. Sakhi mit bon val jou le, sangongsau ga val ding chu thu jong hi. Akale akalou a ham a bang bang chu na. Ahivang a hiche lai tah a chu, hiche Bible chang khel khel iga sim doh teng ule, Jesun phatthemna dei thu. Thianghlim thengtho tah banga um a, ahi ijong hilou na. Ahi, akithen a, kithensah. Ju na aval, in ti le kat na. Ju don kiti chu athengset tiang hung ta hi le ta. Hung khang teng di di chu la chil che kai de ding tin. Bol in tin. Atheng, atheng lou jong de, tui theng theng lou lou. Adon chop di. Akham lou pet chule la, thengtho mama he. Ina tika, anet jongle lunghang in. Hitobang khat ho chu, thousi vaisi, khi thengsel a, sangong sao puma, hai louva val jeng ho. Hia chu, phatlhemna thu a ko thu chu na, paolhem tobang kimang ahi chu. Tobang Bible a imu teng ule, Jesu na man chu, example a iga pe u na. Teng le, ani na a ding chun, Luke bung 17 na. Chang 6 na. Luke 17:6. Tahsanna ankam mute bep nei un lang, chingthei miphung jah a chun kibotdoh in lang twikhanglen a kile lut in teng le, kile lut jeng le ti ho tobang chu. Bol patep leu chun khatcha success hi ve tan. Na. U Sangkham jong hin a in deh a, sajana phung, thingbeloi khu kiphut in lang, hi ba langa, jinam bu kitoh sa in ten lang le, nai di hi ve. Peri jat ti jong le. Ai ka bol le Jesu na tin i jong hi ti na ding pa thu ahi pu. Hia asei hi um ahi chu na. Tahsanna thu asei. Ankam mute na nei uva jong la ti le. Ankam mute tahsanna nei u chun tahsanna nei ati na. Lo. Hiche nikho lai a dinga chu, Juda te gam a chu, muchi neo pen a ana hetna chu ankam mu. Na mustard seed hi ana hi a chu. Tahsanna lah jong a size kite na hi a, aneo pen nei jong chun. Tahsanna nei chun na atong thei. Tina asei hi bou a. Chingthei mi akibodoh le kibodoh lou thu pa chu thupi jo lou. Na, tobang pao cheng chu i Bible uva imu teng ule ipi kisei nam ti ho chu. Iga hetna diuva Jesu hiche manner, a manner of teaching amanna chu ti ho tobang tamtah ana mang e. Teng le, ganglam in cheu tin. Matthew bung 5 na chang 13, 14 na chu. Matthew 5:13, 14. Hia chun ve leu chun. Nangho leiset chi nahiuve. Nangho vannoi vah nahiuve, ati chu. Koiha avah, koiha alah. Chi kahina a le, ina mehun ho la, mebe le chomkhat le chom lut lang. Sa angai je ha. Ida na chom lut ha ti le chi nahi e ti. Na. Chi natoh pa khu vannoi ja, vannoi hi Jesu Christa tahsan ho khatcha beh umlou le vannoi hi a al lou ahi. Atuina um. Ahivanga vannoi alsah le vannoi tuisah le vannoi nopsah. Nang nahung jeh na nom chu me ka kiti kholo theina chu mi mantam ahi. Na, aga umna, umna ja nom. Hia chu khosung khat na jong mi jouse vang chu kihilou. Vang khat chu aphatna jeh a, mi hoithem na ham jeh a, ama jeh a nom chu um ngei chu. Hia chu vannoi hi Sunday school ikihilna uva kona thuman tam ikihil phat cha alung uva alut uva hin dan dia hin uva ahile. Gamvom anom teitei ding, chilei nom teitei ding. Na, kopi kot nom ding. Chuteng le kho jouse, ichenna jouse, itoupha na sese nom ding. Ahile ivalut le, hol ho khu nom ding. Na, Musalman ho khu jong nom jo ta. Bengali ho khu nom jo ta. Hindu ho khu. Na, eiho Christian khu anom a khat jong umlou ho bang hi. Kioimo pou hitin, ikipatnau, ikibulphunau, ikihil u le, ikikhosah u hi, Pathen thu hitoh, akime talou ham. Hichun chi hinau pa jong umlou, umtalou. Na, khatna chu, nangho leiset chi nahiuve ti pa chu, Matthew a chu nasei hin, vannoi alsah ding le vannoi nopsah ding eijal a, na, ahina pa chu, hin dan dia hinna ding pa, i value sangtah ahina pa chu aseina ahi. Teng le paradox ti chu Mark 12:41 to 44 na. Mark 12:41, 44. Hiche sunga chun paradox a thu kisei imu utin, hiche chu mihao ho le meithai kiti nu hin sum ahung lhah uve. Mihao ho chun amon mon a ahin po uva sum tamtah tah lhah uve. Meithai nu chu ajah cha mong mong jeng, lhah ding ham, lhah lou ding ham. Ajeh la chu anei sun hi nga. Min alhah tam man a lhah lou jing ji umlou ji chu. Akhon nan meithai nun sumsam nong peh ni chu. Ajah cha sa sa aga lhah le. Jesun. Midang ho jouse sa alhah tam pen ati chu. Chuchu paradox a kisei. Ajeh chu mihem khat character a, ahoi le ahoi lou um kop. Na. Mihao ho chu vet dinga chu jol pot pot jeng. Ahinla, athilbol pau chu Jesun sanpeh thei. Ahinla lunggel abuh ji a. Alunggel uva. Na, adih lou ji a. Alunggel dih lou lampang chu vet jeng le, hoi lou. Avang amaho thilbolna toh toh puthul vet le hoi a hoi. Thinggai amal um lou, jol pong jeng a.